Naimbag abigat, aldaw, malam, ken rabiyo amin kakabsat, siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo dito'y programa tayo na imbag adamag. Naimbag adamag amang tednamnama ken liwliwa kada tayo iti daytoy nga oras ni Apo Dios iti agbendisyon din tayo panagdayaw ken panagkararag iti daytoy arabii. Kakabsat, denggen tayo daytoy nga kanta nga ipaay iti kadduak nga pastor ijay Northeast Philippines Annual Conference isuna ni Reverend Rolly A. Juan.
Agyaman tayo kakabsat, iti mensahe ti kanta nga nangagan tayo iti daytoy nga rabii. Babuan ka ni Pastor Rolly A1, ket nagpintas iti mensahe iti kanta, gapuna takunana ti Diyos ket ayat. Ket madaydayaw, itinagan ni Apo Hesu Kristo iti daytoy nga rabii, iti panagtultuloy tayo, itin tayo panagdevotion kakabsat, ken panangisadeg kadagiti karkararag tayo ken kuana. Ket kakabsat dagiti amin nga kakabsat tayo ket kablawa kisuda kangranan na dagiti makadduwa tayo kakabsat iti daytoy nga rabii nga isuda ket paseten iti naimbaga damag. Dagiti iti sumagmamanulaong gapo natasaan ko nga mabasa amin dagiti nagnaganyo ni Ate Tariga Hadi de Leon nga agyamyaman ni Suna ket isuna ket taga San Agustin Isabela ket ikarkararagan tayo kano ti lugar da gapo ta adu dagiti nagpositibo iti COVID sadyay ni Manang Edith Caliva Cabanero nga da isuna ijay Cagayan ken kastamat ni Manang Lenny Inay ijay Dagupan City, ni Manang Elena Ferrer ken Manang Lilia Jacinto Sales ngagbuybuya ijay LA kakabsat California ken kastamot ni Ate Mamelia Bautista Seridon dita Hong Kong ken ni Manang Zenaida Reino Austria ken Rosalina Lupus Ofren Agader may isang nurse kakabsat o Wen ken kastamot ni Pastor Julio Sahagon, ken ni Nanay Josefina Bautista dita Bambang, Nueva Vizcaya nga agbuybuya kadwana da Manong Robert, ken ni Manang Jane Sierra. Ni Manang Nieves Fernandez Maborang nga agbuybuya ijay Panfila United Methodist Church, ijay San Nicolas Pangasinan, na imbaga review amin manang dita Pangasinan. Ken kastamot ni Tita Fermina Ildefonso dita Canada, ken Randel Cassia ita Ilocos North District, Severino Cordero Memorial United Methodist Church. Ket madaydayaw itinagan ni Apo Hesu Kristo dita Ilocos. Ken kastamot ni Ate Dolores Biligan Butaka dita Pidpid United Methodist Church. Ken Arnie Pinto nga agbuybuya ijay Edmonton, Alberta, Canada. Ken kastamot ni Manang Ana Alcantara nga agbuybuya ijay nga kadwana dagiti Ilocano Group ijay Everett, Washington. Ken kastamot ni Perez Eleanor iti Doha, Qatar. Ken kastamot ni Donna Albubare, Jackie Hardinil, Silvia Binalay, Adoracion Madrid Robledo, ken Elgin Balingway, da Divina Lanusa Talal, Marlene Mangawil Matias Gabriel, Angelito Valdez Inay, Dagupan City. Ken kastamot ni Nenita Indon, ken dagiti agbubuya dita Australia. Ken dadumapay nga paset iti lubong nga adda dagiti makaawat iti Ilocano. Ket madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo kada kayo amin kakabsat nga kadduak iti daytoy nga rabii itintayo pa nagdevotion. Tinaimbaga damag nga rod kakabsat ket masarakan iti surat ni San Marcos kapitulo 4 versikulo 8 nga kinunana ngem adda dagiti bukel nagdisso iti nadamog adaga ket nagtubo dimmakol ken nagdawada. Adda nagdawa iti 30, addamot iti 60, ken addapay sanga gasot. Kakabsat, napintas launay, dayto imbasa kada kayo nga maysa dayto nga sitas, nga pangarig ni Apo tayo nga Hesu Kristo, may papan iti pangarig iti agmulmula. Ket tinangnang runa ang masarita iti daytoy a pangarig isuda dagiti kita ti daga a pagmulaan. Dagiti upat na kita ti daga iladawan na ti kita
dagiti tattao a dumngeg ken ti banag ti panagdengeg da kakabsat. Isu nga rugyanak iti igid ti dalan nga no daytoy nga bukol ket naimulay ti igid ti dalan ket kastoy iti mapasamak. Ket kinuna ni Apo tayong Hesukristo nga dagiti dadduma a tattao mayarig da iti igid ti dalan. Iladawan na dagiti tao a makangeg iti sao ti Dios ngem dagusen ni Satanas ti umay mangikat iti sao a nangegda. Dagiti tao nga uray mayeg kakabsat iti sasao ti Dios kadakwada. Saan da adenggan? Saan da nga bigbigen ti pateg? Ken saan da nga ikaskaso dagitoy nga sasao? Isu nga awan iti maibunga kadakwada kakabsat, awan ti makita nga bunga kadakwada. May kadwa nga saritaan daytoy nga pangarig ket may papan iti bukol nga naimula iti kabatuan. So ditoy mabasa tayo, dagiti dadduma a tattao mayarig da iti kabatuan. Apaman na mangegda ti sao, awaten da asiraragsak ngem saan nga umuneg ti sao kadakwada. Ket saan da nga agbayag kakabsat. Isut gapuna a maupay da dagos no dumteng dagiti rigrigat. Ken pan nakaidadanes. Anyamot din. No kaano akong umay ditoy. Balay iti Apo ket adu dagiti saan nasaya at na mapaspasamak kanyak kunada. Dagitoy nga tattao ket denggenda ti sao ngem saan da napasnek. Saan da nga ipapuso gapuna saan nga umuneg ken sumagapsep ti sasao ti Dios. Saan nga agbayag iti puso da. Isu daytoy kakabsat. Iti may papan iti kabatuan. Ket amuyo adda iti basit nga garden bi ditoy. Ket ditoy Manila ket kabatuan iti nagmulaak. Isu nga no awan iti ko nga nasibugan dagiti nga mula gaputa nakarati init ditoy ket nalakad nga malaylay kakabsat. Saan nga agbayag dagiti nga mulmula. Ngem dagiti mulak nga dagiti daga ket na inalak ijay probinsya nadamog dagiti daga ket dagiti mulak ket nasayaat ket nasayaat met iti bunga da. Ket ti may katlo ket kasiitan nga kinuna ditoy dagiti tattao dadduma tao mayarig da kadagiti bukol a nagdisso kadagiti kasisiitan. Isuda dagitoy ti makangeg iti sao ti Dios. Ngem umay dagiti pakaringguran iti daytoy abiyag. Ti panagagom iti kinabaknang ken tinalabos a panagtarigagay kadagiti dadduma pay a bambanag. Ket lepesenda ti tao iti kasta dida makapagbunga. Kada kayo ang mannalon amuyo daytoy. Dagiti bukol ket adda nga nagaburan iti kasiitan ket narigat da nga dumakkel kakabsat. Ket marigatan da nga agbunga. Nagbunga daman ket haan dayjay ekspektaren tayo nga nasayat nga bunga. Nga dagitoy ket awaten dagitoy ti sao ti Dios ngem adu dagiti sabsabali a pakaringguran. Agingga ang malipatan da ti sao ti Apo. Kas pangarigan no umay kayo nga agkapilya ket awit yu iti cellphone yu no agtunog da di cellphone kitaon nyo ket adda gayam dagiti problema adda ti mabasayo nga nasayaat ket saan yun nga mai-focus ti attention nyo itiin kayo panagdengeg iti sasao iti Apo ket agawid kayo nga awan iti naawatan niyo gapu ta adula unay iti pakaringguran nyo.
May kupat kakabsat iti nadamog adaga. Nagmayat da ito nga daga. Dagiti daduma tao mayarig da kadagiti bukol ang nagdiso iti nadamog adaga. Ipapuso da adenggan ti sao. Napasnek da nga agdengog iti sao iti apo. Ket agbunga da. Adda agbunga iti talupulo, inamapulo, ken addapay sagsagagasot akas kinuna iti napaset tinasantuan na surat. Dito'y surat ni San Marcos, Kapitulo 4, versikulo 8. Kahit naasawan, naimbag dagito'y atatao. Dumngog da iti sao ti Diyos. Awaten da as ipapasnek, ken ipateg dagitoy nga sao nga inda nga nangigan. Ket dumakkel ken agbunga da iti nawadwad. Akas kinunan ditoy nga imbasak kada kayo nga adda talupulo, inamapulo ken sangagasot kakabsat. Ket kastoy iti mapasamak iti biag tayo iti daytoy nga lubong kakabsat. No iti atensyon tayo ket para kay ni Apo tayo nga Hesus Kristo, para iti Diyos. Makita tayo iti nasayaat nga bunga kadig iti uneg iti pagtaengan tayo. Kakabsat, manipod iti daytoy a pangarig iti daytoy nga rabii babaon ken Apo tayo nga Hesus Kristo. Masapol iti napasnek a panagdengeg kadagiti sasauna. Agyaman na kada kayo, tunggal aldaw iti Sabado ket kadkadawaan dak iti naimbag adamag. Nga ni Apo Jesus kinunana, kunana iti nasantuan na surat, saan laong at tinapay iti pagbiag ti tao no dipay ket tunggal balikas nga agapo iti Dios. Kunana iti naimbag adamag iti surat ti San Mateo, Kapitulo 4, versikulo 4. Kay papanan nakakabsat nga dagiti sasao ni Apo tayong Hesus Kristo, isudat mangan anay iti biag. Nupay kasta, kakabsat, saan na makatulong dagiti sasao iti Diyos, no saan ang napasnek ken naimpuswan iti panagdengeg tayo. Nga ti tao adumog, nga saan nang ipateg tinangeg na, awan mama ay namotlaong. Ngem ti dumngog as ipapasnek ken situlnog iti sao ti Apo, mabalbaliwan ti biag na ket agbunga kadagiti adu a naimbag nga aramid. Isu nga iti daytoy nga rabii kakabsat, agtuloy tayo kuma. Ited tayo kuma iti oras tayo iti Apo. Dumngeg tayo kuma iti sasauna. Ket no anyaman dagiti nangegyo a sasao ti Apo, ket ibingayo kadagiti karubayo iti kinaimbag iti Dios. Adda dagiti wagas tapno mayegyo ti sao iti Apo, agaramid kayo iti naimbag kadakwada. Isu nga iti daytoy nga rabii kakabsat, agmaymaysa tayo tinagan iti Dios. Ket itultuloy tayo nga ikararagan iti nasyon tayo a Pilipinas. Kararagan tayo dagiti healthcare workers, ken dagiti amin nga OFW nga agtatrabaho di tabalasaw taaw, karaman da kayo kakabsat iti panagkararag iti daytoy arabii. Ken kastamot nga itultuloy tayo nga ikararagan dagiti madamang agsagsagaba po iti COVID-19. Dagiti nakaptan iti COVID-19 ket umimbag da kuma dayta ti kararag tayo iti daytoy nga rabii. Ket sakbay na dayta kakabsat ket kantaen tayo iti amok ti Dios di naktubaybayan ken amok ti Dios sungbatan na kararag ko. Amok ti Diyos di nagtubay bayan. Amok ti Diyos di nagtubay bayan. No
agbyagak anasantuan, kinadakes pagpanawan, amok ti Diyos di nagtubay bayan. Amok ti Diyos sumbatan nam kararagom. Amok ti Diyos sumbatan nam kararagom. No agbyagak anasantuan, kinadakes pagpanawan, amok ti Diyos sumbatan nam kararagom. Kararag tayo. Naindaklan ken manakabalin nga Diyos, ipeksamitin kami panagyaman ken ka, iti daytoy nga rabi, nga insagot mo kada kami amin, agyaman kami ti gondaway, amakangag kami kada iti sasaom, may papan iti pangarig iti agmulmula, when apo na ipaay kada kami ti upat, nga lugar iti pagdiswan dagiti bukbukol. Ket o Diyos, agyaman kami, ta iti daytoy nga rabi, ket imbagam kada kami, iti kinapudno, may papan iti in kami nga panagdengeg no napasnek kami nga agdengeg ti sasaom ket adu dagiti maibong ngami ket ama nga nasantuan dagiti anak mo apo iti daytoy nga rabii ket dawaten mi iti agtultuloy a panang bendisyon mo kadakwada ket sumagapsep kadi dagiti sasaom a manggaganda iti daytoy nga rabii ket apo aga itultuloy ni iti kumamangken ka. When amami nga nasantuan, itultuloy mi nga idawdawatan, ken ikarkaragan iti nasyon mi a Pilipinas. When apo iti dawat ken kararag mi, ket bumaban ka din iti kaso iti COVID-19. Saan man pay nga mapukaw ita, nga midawat mi nga umimbag, dagiti addaan iti COVID o apo. Kasyam kadi isuda. Isalakam kadi isuda apo manipod iti daytoy nga sakit nga imay iti nasyon mi. Ken kastamit o ama nga nasantuan ikadawatan mi dagiti amin nga OFW nga tatrabaho iti balasiw taaw ket o Dios ket dawaten mi tin ka nga panangipaay ti nasayaat nga salunat kadakwada kabayatan ti inda pa nagtrabaho bendisyon met o apo dagiti pamilyada nga imbati da ditoy Pilipinas ket amami nga nasantuan idawdawatan mi dagiti amin nga frontliners kang runan dagiti healthcare workers iti daytoy nga rabii tinda nga panagtrabaho ket o Dios ipaayam kadi isuda tinasayat nga salunat ken bendisyonam kadi dagiti pamilyada ket kastamat o apo nga idawdawatan mi ken ikarkaragan mi dagiti amin na mamati ken ka iti daytoy nga gundaway no daman dagiti pakarigatan da ket o Dios kasyam kadi isuda tulungam kadi isuda apo magpakpakaasi kami iti daytoy nga rabii ket amami nga nasantuan, bendisyonam iti iglesia mi, iti United Methodist Church, bendisyonam amami na kamkameng mi, ken oripay dagiti iti pagbirukan daw apo, para iti panagbiag da, bendisyonam kaditi negosyo da, trabaho da, ken iti pamilya da. Ket daytoy nga rabii o Dios, ket makainan na kami anasayaat, ket makabangon kami, anasalunat kami into no bigat, iti panagtultuloy tin kami panagdayaw, ken panagdengeg kadagiti sasaom. Ket o Dios sika iti madaydayaw iti daytoy nga rabii. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi babaon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo kas manubot ken mangisalakan. Amen. Madaydayaw iti nagan ni Apo tayo nga Hesukristo iti intayo panaginana iti daytoy a rabii.